Shalom. Kami parhalalo ni Huriata pasahatot tabi dohot horas tusude ruas na adong di inganano di bagas Hurion dohot na live streaming di tikyon. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Ada orang sota mulai parminggota jumulo mahita martangiang di bagasa rohat tabe martangiang mahita. Amen. Tapuji Tuhatta marhite edeta nomor 41 tedehon ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tol di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolo maho jala marlas ni roha alebo rusion ay idama na Roma humaringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Alia manami jala debata nami, namadok mauliate dohami tuhosian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho paluahok kami siya dosa dohot hamatean. Hupang idohami, saipatiur jala rajai marohanami, marhite-hite tol di porbadiai. Asa unang rohanami mida hamet metonai. Urupi hami, asalam hutadahami ibana raja ng roy, si sobaon ni sadok jol manadiliat portibion. Amen. Marede hita siyan buku ede nomor 754 taydehon ayat sada.
Tangi homma pati ni debata di minggu Advent paupaton sadarion ima nasian heber sa pulsada aya onom alay anggo so marhapor siaon daktar bahen halomoan ay halak na madapot to debata ikod di hapor siay adong debata laos ibana do silehon upa tuwak na majalahi ibana ido sahatna atong mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hubar tupati mi. Amen. Marid di mahita edita nomor 44 tedehon ayat 3 dohot ayat 4. Mahita jongjong Tatopo timado sata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata paragogo na sohatudosan para siroha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolom di bagas habaliomi. Manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jot huwarsahi hami homar hite-hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naroay, dang hukahulangi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tordi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang losod diri nami hubay kami, di baheni tamado rimasammu jala uhumam muhami tuhamatean saliling nililing nai. Alani mapurus mahami noaing tu asni roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesan nidusanami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan say asima roham dihami halak nadangolon. Amen.
Tabege mahata baga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehova nung nga diarsahiho ahu marhitesian akadosam. Jala nung nga dilujayho ahu marhitesian akahajahatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesay akka pangalosim, alani hadiriyokku. Jala dang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapom ma didebatana di gijang. Mari demahita edeta nomor 260 tedehon ayat 4. Yesus tutup perusahaku, harta doa luaki, untuk dikun nabi mataku, lupa sahat tunangan lupa sahat tunangan Hata ni debata turpuk epistol di hari minggu sadarion imana tersurat di Rom 15 ayat 7 sahatu ayat 10 tolu tajahama secara sponsorya. Di baheni marsijakona mahamu songo pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Alai dipasangap akasipele beguido debata alani asini rohana songon naung tarsurat alani ido pujioku ho di tonga-tonga ni akasipele begu jala edehonokku magoarmu. Jala dina asing muse pujihamu matuhani sude hamu akasipele begu jala pujion ni salhut akabang somaibana. Alai gokma di basa-basa hod debata na puna pakirimoni Tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon. Asalam sumurong hamu marpakirimon. Pinarguguan ni tod di porbadia. Ima sahatna. Martuado akan tumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amen. Mari demahita edeta nomor 277 taidehon ayat sada doho ayat 2.
Tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko nilongat ta sa haporsiaw di sadok portibion, ra mahitamadok, aw porsea. Ido ama pargugol na suhatudusan, na tumapalangi dohotan, aw porsea dito. Anak ni Dibata Jahuba na sasalay, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabi siya to di Purbadiya, adorang sabubu. Ito hata na tumaw na birngin, di panghuman ni silatas, na mari terpajal diha na dihaw pinusi. Nama amul di hari batibu, nama naik di surga, nama semulu siya menuju Dibata Jahuba, nama naik paragukun na suatu urusan, di sini bano. Mangumira na mangulo naman. Aw kursiya dito di Purbadiya. Jala adong sa dahuria na badiya. Huria atau panihalak Kristen akan abadiya. Dohok dihatai na mandok. Dohok dihatai na mandok. Mulak mangulo dan halak mati. Dohok dihangaluan na sura-sura. Amin. Tabi gema titing di mingguta sa darion. Salam, horas marihita saluna, selamat apen paupaton marihita dari nang na live streaming dohot na di bagas jorotan waeng. Odolan titing Minggu tanggal 10 Desember 2020 sada. Romawi sada. Tikting Pakobasion sada. Goar dohot topi Minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu aven paupaton doho topik Immanuel dongat tama debata paduahon dadana nasorang perjolo di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 sada di basa-basa hotuhata dosada danak bawa tu keluarga Ramson Siagian Ibu Meilian Remis Sere Borusitopul Sianuik Cijantung Pasar Rebo Tatangyakon ma anggiat di pasu-pasu debata dan lagi suang songoni nang natorasna paduahon di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 sada di basa-basahon tuhata dosada danak bawa tu keluarga Boris Mauliater Marsiano Silitonga Ibu Jelita Rahayu Borunaibaho Sianui Kramat Jati Tatangyakon ma anggiat di pasu-pasu debata danaki suang songoni nang natorasna Romawi paduahon Pakobasion Koinonia Parjolo Minggu-minggu apen Mamuka minggu nasalpu tanggal 20 November 2020 sada Hombartu kalender parhuriaon Nungga masuhata minggu-minggu advent marhite minggu-minggu adventon disosoi jala diboan dohita laho manomu-nomu haroroni Kristus padua halihon persidohot mahita mangarade diri di minggu-minggu advent nanaeng ro hombar tulomo ni rohani debata napaduahon ruas nataba Mamuka minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 sada nungga gabe ruas ni huriata ima keluarga Sri Mulyo Hadi Raharjo Ibu Astri Esther Borsilalahi nasida baru marasohotan nasida tinggal di Jalan Damai nomor 72 Lubang Buaya masuk tuwik Lubang Buaya tatangyakon ma nasida anggiat gabe ruas na mangolu keluarga di tonga-tonga nih huriata patuluhon ruas parguru
Mamuka Minggu Sadarion, tanggal 10 Desember 2020 sada, nunga gabe ruas parguru, ima, keluarga Leo Erikson Simajuntak, Ibu Sri Pamuji Maria Boru Panggabean, dohot sada dana nasida. Nasida ro sian HKBP Tapian Nauli Resort Hutaraja Dolok, Distrik 2 Silindung. Nasida gabe ruas parguru ala kedaluarsa surat pidda Nasida. Nasida tinggal di Jalan Gotong Royong, Kampung Makassar, masuk Tuik Makassar 2. Patoluhon Pakobasion Asiniroha Manang Diakonia Parjolo Ruas Namoding di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 sada nunga marujungolu Desminar Boru Munte Opu Eskiel Boru tutup usia 84 tahun 6 bulan istri Amang Mukarto Manulang Nahinan sian wik duku tatangyakon ma anggiat tung tibu tarapul saluhut keluarga naditadikon. Opat Romawi titing nameragam Parjolo jadwal kegiatan Natal dohot parpunguan bodari ujuk tahun. Jadwal kegiatan Natal dohot parpunguan bodari ujuk tahun songonon ma partordingna. Parjolo hari Rabu tanggal 22 Desember 2020 sada pukul 10 WIB kegiatan Natal seksi perempuan on-site dan live streaming. Paduahon hari Kamis tanggal 20 Desember 2020 sada pukul 20 WIB Natal keluarga acara disediakan gereja. Patuluhon Jumat tanggal 24 Desember 2020 sada pukul 10 WIB malam Natal berbahasa Indonesia. Paduahon tanggal jam 10 WIB malam Natal bahasa Indonesia. Patuluhon jam 10 sia WIB malam Natal bahasa Batak. Napapaton hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada pukul 6 WIB Natal Parjolo dohot perjamuan kudus bahasa Batak. Pukul 10 WIB Natal Parjolo dohot perjamuan kudus bahasa Batak. Pukul 10.06 WIB Natal Parjolo dohot perjamuan kudus bahasa Indonesia. Minggu tanggal 26 Desember pukul 6 WIB Natal kedua dan kebaktian Minggu bahasa Batak. Minggu tanggal 26 Desember 2021 pukul sia WIB Natal kedua dan kebaktian Minggu bahasa Indonesia. Pukul 10 sada 30 Natal kedua dan Minggu dan kebaktian Minggu bahasa Batak. Pukul 10 pitu WIB Natal kedua dan kebaktian Minggu bahasa Indonesia. Paunopon hari Senin tanggal 27 Desember 2021 pukul 10 WIB kebaktian perjamuan kudus lansia bahasa Batak. Rabu tanggal 29 Desember 2021 pukul 10 WIB perjamuan kudus khusus kepada jemaat yang sakit di rumah dan di rumah sakit. Pawaluhon Jumat tanggal 31 Desember 2021 pukul 10 WIB perpunguan ujuk tahun bahasa Indonesia. Pukul 10.06 WIB perpunguan ujuk tahun bahasa Indonesia. Pukul 10 sia WIB perpunguan ujung tahun bahasa Indonesia. Pasiahon hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 00 WIB kebaktian keluarga acara disediakan gereja. 10 hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 pukul 10 WIB perpunguan tahun baru bahasa Batak. Paduahon soso-soso pinabotohon ma tusude ruas ni HKBP Keramat Jati na mardomisili di sekitar gereja asa unang pola mabuan mobil di perpunguan bodari atau malam Natal pesta Natali dohot malam tahun baru ala kapasitas ni parkir ni gereja na hurang
mencukupi. Jala unang mahita membuat ransel manang tas yang terlalu besar, manang akka nasumat tusi. Napatuluhon, kegiatan kebaktian di gereja boima tajaha di warta jemaat nadong dihitabi. Paupaton, buah-buah dohot soso-soso taringot tu protokol kesehatan boima tajaha di warta jemaat nadong dihitabi. Palimahon, calon sintua. Hobar tu harikot ni pakubasio diaka wik porluma ririton sian akka ruas asa gabe calon situa. Aleni hobar tu aturan peraturan di HKBP 2002 dung amandemen patuluhon ponggol patuluhon bidu 27 poin onom titik 2 halaman 100 sia omma syarat gabe situa. A. Ruas na mangaleho dirina gabe situa di huria. B. Naringgas marminggu dohot madohoti parpadanan nabadia. C. Naso hasurahan pangalahona. D. Naumotikna marumur 25 tahun. E. Hipas roha dohot pamatangna. F. Mamolus pendidikan naumotikna sekolah lanjutan tingkat pertama. G. Napinili ni ruas sian tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parhalado partohonan. Akka goar ni ruas na diririt gabe calo situa dilapor holma lumabatna bulan Maret 2022. Paunopon rapot parhalado. Di hari Selasa sahatu hari Rabu tanggal 14 sahatu tanggal 15 Desember 2021 mulai pukul 10 WIB sahatu nasidung nunga mardalan rapot parhalado huria. Laho mengarang-rangi taringot tu program kerja dohot pro anggaran tahun 2022 mardala do rapoti dohot denggan. Papituhon, roster petugas gotong royong dohot siparade bunga, alter, boima tajaha di warta jemaat nadong dihitabi. Pawaluhon, sumbangan, di jalo huriata do marhite sekretariat sumbangan sian obi Clinton silalahi sian wik condet batu ampar 5 waludus tisu 2 kantong kamper 20 liter disinfektan doho 2 jerigen hand soap isi 5 liter huriata madok mauliate disude akka sumbangani jala sai diramoti tuhatama amang amata obi Clinton silalahi dohot sude keluarga. Pasiahon, undangan Natal Naposobulung se-Indonesia. Tajalodo surat undangan nomor 560 garing D.8 Romawi strip DKI garing 8 Romawi garing 2021 tertanggal 17 Desember 2021 Sian Pareses Distrik 8 DKI Jakarta taringot tu Natal Naposobulung se-Indonesia Nadi Patupa. Hari tanggal Selasa 21 Desember 2021 partikian pukul 10 lalu WIB sampai selesai. Inganan HKBP Bandung Reformata Resort Bandung Tengah Distrik 18 Jabar Tengdi. Virtual Zoom ID 8600676514 password 221122021. Acara di Patupa marhite media virtual Zoom dohot live streaming marhite kanal YouTube NHKBP official. Tusude akka ruas ni huriata nama dohoti acara Natal i secara online di Sosoima asa menggati renem goar profile na mangihuton format asal distrik goar isarana 4 Toba garis bawah Erik tatangyakon ma anggiat mardalan ulaoni dohok denggan jala tasosoima akka ruas ni huriata terlobi ruas kategorial naposo bulung asa madohoti acarai. Pasapuluhon, boa-boa, hobar tu hasil ni rapot parhalado
na di hari Selasa dohot Rabu tanggal 14 satu tanggal 15 Desember 2020 sada pina botohon ma sada. Di hari Rabu tanggal 22 Desember 2020 sada pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Natal Paropuan maringanan di gereja tasosoi ma akka ruas ni Huriata tarlobi ma ruas kategorial Paropuan asa madohoti acara Natali paduahon. Di hari Senin tanggal 27 Desember 2020 sada pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Marulaon Nabadia khusus lansia maringanan di gereja. Hombartusi pinabotohon ma tusude ruas kategorial lansia asaria madohoti acarai. Patuluhon. Di hari Rabu tanggal 20 Desember 2020 sada di Patupa Huriata do Marulaon Nabadia tuaka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton di bagas manang di rumah sakit. Hobbartusi pinabotohon ma tusulaluhut akka situa wik asa di data ma akka goar ni ruas na marsahit di wik nabi. Paupaton. Rapot Huria HKBP Kramat Jati dijadwalkan ulang gabe di Patupa ma hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul sia WIB sahatu nasidung. Pasapulu sadahon. Amplop persembahan. Di parade gereja tado amplop lux bahan inganan ni pilihan kantong 1A, kantong 1B atau 1 amplop. Dohot pilihan tu haperluan ni pesta Natal sada amplop. Huriata patupahon marhite namar peliat tujolo andorang sojamita. Dohot pelian paduahon tu HKBP pusat atau 1 amplop. Tapasahat ma marhite namar pelian tujolo dung sidung jamita. Tapasahat ma peliani di bagasan las niroha jalat tajaga ma aka amplop naung di parade asa boy muse tapake tuari akan namangihut. Pasapulu duahon. Natal keluarga. Di hari Kamis tanggal 27 Desember 2020 sada Patupa utama Natal keluarga di Bagas Tabe Rapdohot Saluhut keluarga alani di buku acara Minggu Sadarion nunga adong di parade Huriata acara lahotu Natal keluarga molo adong dope nalaho mangido acara Natal keluarga di Bagas Tabe boy ma tajalo tu sekretariat ni Huriata alai terbatas do acara Natal parade di sekretariat. Ralat tikting Hobbartu rapot na di hari Selasa tanggal 14 Desember 2020 sada di Kecamatan Kramat Jati tentang protokol kesehatan ima nalaho siulahonota parjolo. Kapasitas permingguan hola 50% ima parjolo di gereja jumlah 400 halak paduahon B di Serbaguna jumlahna 200 halak. Paduahon wajib menggunakan peduli lindungi. Songonima ralat tikting dihita sadarion mulai tema dihita Horas Shalom. Edita nomor 45 ayat sada doho ulutna laos disomma tapasahat peleata pelean sada A pelean sada B dohot pelean tuha perluan Natal.
Martang yang mahita. Dami ni bata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat Advent na paupaton. Tentu hurak tabu do ya laon saya dengan non siya tonga-tonga ta manggui dongan ma isi duit nakpenian nga orang lama ibaro son hampir sudi perdi tenoket kelison roro habis so berjamita padita juaksa si mangucong padita na pensiun terakhir hai mangula di HKBP Kebayoran Baru. Nuai kami tinggal di Bojong Menteng Bekasi. Inata di Jabu Buru Manurung di Hami Opak Dak Danak. Horas madihita. Nagabe turpuk jamita dihita di bagasan Advent na paupat tonon dihita sudi danong di gereja do live streaming nuaing ima sian Yesaya 7 ayat 10 rodi 10 songonoma hatana akup ni didok si Jehovah mamadok siahas songonon pangido saratada diho sian Jehovah de Batam pangido siya banotoru manang sian banu agijak sahali jadi inasiya hasma tangulo mangido asaw na kujuni Jehovah jadi ni nasiya saya ma watang ho kamu ma ale pinong perdesi David tang dope saya hamu paruruh jolma doho do de patakku naeng do jamuna di bahani apala Tuhan sendiri mangaleho sadatada di hamu idama gabi-gabian masarana marbaju jala tubuhon sada anak jala bahanon nama warna Immanuel mantega do situak nilu papanganon na pai madiboto abolokon najat jala mamilit nadingkan aita kana soidok boto dan naki dope abolokon najat jala mamilit nadingkan tarulang matanui nani rajani dua raja na hidabi rabunai ido sahatna dia makadonga sa persiaon sada hata na sirik tadokon manang guartai pe ini mangan tapar hupoto Immanuel ra sudihi ta boto sa lapatan Immanuel dongata do debata Tuhan beserta kita jala tak kamu bera nago sahalak kita nasopoto lapatan ni hola ni masalah na tikos doho di padokmu Immanuel sadar doho pada kami Immanuel molo di boto hodo lapatan Immanuel pohado ho mangula di tengah-tengah di gulum olo do de batamat dengan ho mangula naroa
Hama kadonga sabur siaon Immanuel dongat tama debata. Tersering do ayaton padohanon di lehong gabi liturgi di sekolah minggu. Immanuel dongat tama debata ena. Allah menanamkan rasa mengerti arti Immanuel. Sadana ena sering iban tidak ada anak sekolah minggu. Sada Musa sada ayat sada. Dimulana di tepat debatama langit dohot tano. Asa diboto zo adong ayat-ayat dina aka guru sekolah minggu. Hama kadongan torop do mabahen guari manuelon. Baik guari gelenga dohot akan asing termasuk guarni kumpul dekur adang Immanuel manang guarni toko na ulor toko guarni persikolahan guarni usahona ala memang guaron macetabu alai bagas lapatanna tau jijolo nenget tarokon Immanuel debata madongane hita dongat tama debata arong do halak ngapresetkan padohano asat dongan debata teh hawin na kan lawang ulah siulon na idokoma Immanuel nang lakarejo HP di karejo nai aha diulahon. Coba, jangan salah mengatakan Immanuel kalau memang pekerjaanmu tidak benar. Dan mungkin doang debataho mengulahon naroa. Alai debata dongamu molo oloho mengulahon akka nadenggan. Kamu kadang sabur siaun dongat tama debata. Di padohanon tercetus ada keberanian. Ada keberanian. Keberanian melakukan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Laho mangulahonon ikut do tigor. Dangadong jolma na tigor nang gusada iya so dipatigor debata. Hanya Tuhan yang membenarkan. Maka manusia benar. Tidak seorang pun yang benar. Biar bagaimana sekalipun dia lakukan, tidak akan mungkin benar karena dibenarkan Tuhan. Mereka makadong sabur siaon. Alanido turpuk sadarion berengot do murah alai borat. Nats hari ini satu prinsip bagi kita. Asa tok-tok kita didongani debata. Maka dongan idoalana siahas terpuk tahun. Dangolo au mangujuni debata. HP arong ibalik ni. Naong bersekangkol debata nasing. Ahas yang sudah melakukan yang bertentangan dengan Tuhan. Sebab kadang-kadang debata bal. Anak konda pe sebab hodo tubal. Ala taridok koma dangulu au mangujuni debata. Ini kondisinya. Omara gobara ni hazol maud don. Tersering do kita hazol mandokon. Babi rau. Tarin na HP diulahon na roa. Danggulo mandokon ni. Danggulo mandokon guaria wina. HP sa urang habo tuwad do. Pabayaran akan suti kos. Maka makadongan sabor siaon. Dilokko diet sia terpuk tahun. Molo sopor sea hamu. Tak tagamon hot hamu. Molo sopor sea hamu. Tak tagamon hot hamu.
Alani amarokan samusian. Ido alana ido kutsi panurirangi tu si ahas. Pangido atong. Nabi Jeremia, Nabi Yesaya meminta asa toktong si ahas nian berhubungan tu di bata. Dipangidohon asa berhubungan. Unang mangulahon lomo-lomona. Sikap ahas yang tidak jujur di hadapan Tuhan. Alai mereka makadungan Roma ison pangidu matadda. Dilehon de bata tadda tu kita hajol maun. Ima persorang ni danak ambek meti. Nakid takon Immanuel. Ima gawar ni danaki. Nabo kaluau tu kita. Jala mangalehon las ni roha tu hajol mauta. Ganup tao do tapi setahun pesta Natal. Alai di sido kita hama kadongan asa bui rapat tuduhon lomoni rohani di bata. Dalam kehidupan kita masing-masing, unang adong alasan madokon tanguluau mangujuni di bata. Hape namar tabuni doho di balik kejahatanmu. Seolah-olah dirimu benar dilihat orang. Hape na humurangku hadusomu. Maka dongan unang baik kira-kira masuk akal. Mengalihkan pemikiran. Jala asadia kalakko napursia. Jangan coba-coba bersembunyi di hadapan Tuhan. Lebih bagus berterus terang. Ini saya Tuhan. Martin Luther dalam reformasinya mengatakan, here I stand. So dojong-jong. Mulai yang rupa mau rupima. Ya, di sini saya berdiri bersaksi di hadapan Tuhan. Sasitong na kita huria HKBP kanuk minggu nu bersaksi. Persea. Ya. Sampai di mana kita menyaksikan kesaksian itu? Melakukan kesaksian itu. Satu dia kita betul ketaatan, asitong di depan dia bata. Asa bui kita iuton ni halak mangulahon las di roha di depan Tuhan. Taburo dan aktu bute, taburo dan baru sorangi Simmanueli. Yalang ibana do nakin do keson mantiga do situak ni luba. Mantiga manang susu nanyal hotan. Susu nanyal hotan. Susu oma, taburo. Tang mangalang gulamon. Ate. Le taburo lang ibana. Alanya debatado na parmudu-muduhon ibana. Makanan lejat. Jala oma makanan na jolo di hala Israel. Makanan tikidi perjalanan lautu Kanaan. Siya Misir. Kasus itu di luba do kota kanasing. Mereka makadong sa persiaon alanido terpukul majuhu tu kita. Jangan ragukan kemampuan Tuhan. Jangan ragukan. Sering kita bagi pada hane jolma mau diajak perminggu ke gereja. Kamu kena bersiai mak, dia ima. Perdosa doau. Seolah-olah dianggapnya Tuhan tidak mampu menghapus dosanya. Tuhan mampu kok. Yang penting kerelaanmu. Oh, doho diampuni di bata menangdang. Ingat tamu juga kadang-kadang di perang luar si kanupari teh. Ya kamar salisi dong kan. Angguau, ausuluau mengampuni. Kok ingat terus hahurangan nih. Ya kurang rugi kan? Sini rugi. Kau sendiri. Terkalahi. Tanpa Anda sadari, dia itu minta maaf tu Tuhan ini. Saya sabar dosaku Tuhan. Kasusnya. Hapeho, tonghot di kosommu. Hati-hati.
Hati-hati. Jangan anggap orang lain itu tidak datang kepada Tuhan minta maaf. Allah di toko nagudang ado hakurangan di. Nah, noy kamu kadang sabar siaon. Alani manoeng tepuk tahun ima toktong di bagasa posti roka. Sa sitong naksi Maria pe ada agak ragu. Ngiro ko deng maneng hamil ibana mengandung. Dia mungkin. Akhirnya koma dangadong naso terpatupa di bata. Apa kadang sabar siaon alanima doko di situ bukto di bawah jauhon. Orang yang mendahulukan logikanya dia akan dihukum oleh Tuhan. Mendahulukan logikanya. Tapi setiap orang yang mengandalkan Tuhan, percaya pada Tuhan, segala apa sekalipun akan diampuninya. Noai kamu kadang sabar siaran ini menang di bagas seminggu kita di payengot todo. Aku dah konakin taringot tu Immanuel nama Joho Tuhita. Asa patudu posini roha tu debata. Natok tongdo debata madongan hita dalam segala waktu dan tempat. Dimanapun itu. Akhirnya udah kondison. Haduau studi lapangan tubi tupohan. Tu ingani permalim. Saminggo ijabuna. Anu kendukun ala kebetulan tesisu mengenai permalim. Udah kutama tahun amang niko. Airang mago aksakul munao ni luar doa kalereng munao niko. Dang mago ya mang. Molo mago pi karistenido manak koina. Coba. Saya pendeta. Molo mago pi barangami hutaon na manak kui karistenido ina. Berarti orang Kristen dicap pencuri. Ai angko dehami amang tok kado manakko ina. Tok kado manakko. Udah kena ya roh aku. Hami pe, jangan mencuri. Pasal orang dihamu. Alai mangulahon, mana maul. Mereka makadong sabar siaon. Alani mana kita dibaga sa mingguon. Hapor siay ma, hagugun di debata. Jalan mulu ganggu roham, pagi do tu debata. Pos ni roha. Unak kosong rajahas. Seolah-olah menduakan Tuhan di mana mau dibagi itu debata pakai duarna. Ingat, jangan ragukan kekuatan Tuhan merubah jiwamu. Jangan ragukan. Termasuk ngata lamion di kondisi COVID sinuai ngonate. Mulu mangulu pihita satu tikion sudah naing. Ala bahasa-bahasa ini dibatado. Tanggal efekta. Kudak perhepeng, mate do. Kudak nagogo, mate do. Alai bahasa-bahasa di dibata, nama dongani kita mamul seragam bikana masca. Ala nikot do itu taat tu prokes, protokol kesehatan. Ai taboto bigi ada ngupenan yang robuse. Anak sungguh dia pos rohata. Nungabir kita. Tapi tu zolo debata di ngoluta. Pasaha dirita. Asa diramoti debata kita. Jalan mana kita dibaga semingguan. Asa toktong debata madongan kita. Dokema di ngolum. Immanuel. Jelas sitok katahon. Sitong ulahon. Asa didongani di bataho mamulus akar ragam ni namasa di perngulusi kanu paring. Padahal masikap songon sikap di si ahas
unang tu kirana porsea apa idak porsea ho tu debata asa diurupi debataho isaluhut ngodum martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami hodo raja nami jala hodo debata nami nasungogo do hole Tuhan jala tok madongani sud pada ngulu nami iboto hodo aha na masa na hodo pihami alani Tuhan saya rupi mahami hodo tok madongani hami jala mengandalkan Tuhan do kami mengulahon nasa siulahon nami. Ale Tuhan di baga setikion paem marohanami managam harorom. Padiri Tuhan rohanami toktong managapo. Ingani maroha dohot pikiran nami asa tahu kami Tuhan toktong si sobaho. Ale Tuhan debatana basa toktong madongan Tuhan sudi ruas di huriam naro nuaeng dohot dalam streaming di Jabu Nabi. Tok togu Tuhan ajar-ajari asa diulahon akalomo ni roham. Sadarion manak tudi kami Tuhan mangalakah ramoti mahami. Padahal siak kami nasa permaran buih habis sonak Tuhan laho patupahon lomo ni roham. Dongani matuha sudiaka yanakon ni huriam nang yanakon nami isaluhut ngolu na sida akan namar sikola ajar-ajari le Tuhan nakareju dongani mangulaho na kasiulahon na tok ko Tuhan mangaramoti da sida be yakka yanakon nami Tuhan naptikinan yan marumah tangga asi maroham patongo matuhan na kabedong asaripan na sidabi asa hodi puji rasangap guarmu Tuhan nang bahiro na sida saya tugu-tugu patuha sudi ruas di hurjabi siya na met sahat tu nama tua toktong di bagasan gonggoman ni asidi roham siya tonga-tongan di ruas di hurjami Tuhan adong dok kadongan nami natongon di bagasa persahiton si tua TR Siregar Juliana boru si hotak si tohak si tua LRR boru sormen Embar Paung si tua Besi Dauruk Nyonya Munte boru Raja Guguk Sopar Pajahitan Nyonya Tagalung boru si Manung Kalit Nyonya si Majuntak Rosita boru siahan Nyonya Turnip boru sialoho Nyonya Nenggolan boru Turnip Besi Barani Nyonya Detonang boru si Marangkir Nyonya Panjaitan boru si Majuntak Nyonya Manurung boru si Litonga Nyonya siahan boru Tapubolon Nyonya Marpaung boru Purba Nyonya si Rait boru si Torus Nyonya Purba boru si Laban Japanggabian boru Hutagalung Joanna Alhera Mora Gultom Nyonya SPP Siregar boru siahan Nyonya si Majuntak boru sinaga saluhut na sida Tuhan hubuak kami tuho asa roho Tuhan manopon na sida asu masu sude kaupa na pinangan na jala mangalehon hamalumon tu na sida bi asa buhi Tuhan rap kami marlas ni roha di julom ale Tuhan debata sudi na masa de tonga-tonga ni nguli di julom di portibion pasahat kami tuho takapikira kami Tuhan alai posro hanami tuho na ho Tuhan mangaramoti sudi akada persea tuho dohot na sa persea pagkamunang nasida patuh hagom ramotamu sudi jala patupamu Tuhan akras ni roha isudi akka natinopami atau ngale Tuhan debata manami saluhut na ruas di huriamon sai ramoti Tuhan nang akaparhaladom na mangula di huriam keramat jation pergugoy na sida ramoti ng keluarga na ajar-ajari
Jada perbisu yang kena kona sidabi. Pergogu itu henaka padita na mangula di kuriamon. Ho Tuhan menorang rohat pikiran nasida. Asa diulahon akalomo nerokam. Atong posrohan namin di ho Tuhan. Di saluhut ng ulo namin pasahat kami itu. Saido ngani mahami ramoti kami. Nang lamulak kami anot Tuhan tubagas nami be sian garejaon. Ho Tuhan mangaramoti kami. Pataruho kami sahat tubagas nami bi di bagasan lasni roha dohot pardongan yombi. Atong sahat tuho mahami Tuhan. Arian dohot porongin di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari kita sian bukedeta nomor 45. Oh
hita. Alede bata manami na di Banua Gijang, hodo haroro ni saluhut silihor-lihor na denggan, tuhut nasa ulibasan na mauliutus. Pasahat kami masyan na lihom itu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa haprasya kami pilihanon, pati puluh karajaommu, di tonga-tongan huriam, dot di portibion. Buhay ma rohanami meretordim, asalam tadahami, godas lihom itu kami, asalam gerigiriham andok muliate tuho, marhiti di Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham, di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang, lehon matuham sedaya kanguluan siapari, saya sama dosa nami, songo pada sanami, idusani dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame, jalau pasu-pasu sa Tuhan debata. Di pasu-pasu jala ramoti Tuhan debata maho, isodako Tuhan debata bohina tuho, jalasi marohana midaho. Idopakon Tuhan debata bohina tuho, jala pasorhon madamena tutodim. Di hamba kama namin na namin, mula kemahamu di bagasa dame, tuhata tok temadongan kita sudi, posroha, tutuhata, tok tongdo kita urupana, horas pada kita. Você